Қьырса ныҳәа акатоликатә дунеи аҿы зегь реиҳа ихадоу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Иара шәтәылак инареиҳаны иҳәынҭқарратә ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоит. Зынӡа уи амш аҽны имҩаԥыргоит иҷыдоу алитургиақәа хԥа, мышк шагу ауха, анаҩс ашьыжь шаанӡа еиҭа шьыбжьон. Иҳәатәуп иара убас амза 24 рзы акатоликцәа зегьы сочельник ҳәа изышьҭоу ачгара шыркуа. Иагьынҵәоит уи ауха ажәҩан аҿы раԥхьатәи аеҵәа анцәырҵлак, анаҩс ауахәамахь идәықәлоит, иааигәахо аныҳәа иаԥыларц азы. Акатоликцәа зегьы Қьырса ныҳәа азгәарҭоит ԥхынҷкәынмза 24 ауха, агригориантә мзар инақәыршәаны. Анцәахаҵаҩцәа ауахәама иаҭааны Анцәа имҵаныҳәоит, ауха ишаанӡа иматанеиуеит. Иҟоуп аҵыхәтәанынӡа иаанымхогьы, аха агылара ззычҳауа иаҳа ирацәаҩуп. Анаҩс шьыжьнаҵы амза 25 рзы рныҳәа иацырҵоит. Традициала, акатоликатә ныҳәа аан аҳамҭақәа еимырдоит, ажәаԥҟақәа еибырҳәоит. Аԥсны иқәынхо 150-ҩык рҿынӡа акатоликцәа рыбжеиҳараҩык атәыла аҳҭнықалақь аҿы инхоит. Дара рхыԥхьаӡара уиаҟара ирацәамзаргьы, уи еизнаго амилаҭқәа маҷым. Дара ирҳәоит, дарбан милаҭзаалакгьы ари аныҳәахь иара ихатәык шалаигало. Анаҩс шьыбжьонтәи алитургиа ашьҭахь ахәыҷқәа рымчала еиҿкааз ақәыргыламҭа иахәаԥшырц еизеит ауахәама иаҭааз зегьы. Только Он один правитель всех времён и всех событий, и вовек вся власть в Его руках. Акатоликцәа рабиԥара аиҵбыра Қьырса ныҳәа иадҳәаланы еиҿыркааз ақәгылара аԥхарра аҵаны имҩаԥган. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.